Hola, ¿qué tal? Soy Arenitas, vengo a presentaros la nueva Scorpa 300 SC Factory 2022 con el kit Long Ride, gracias a motosuki.es. Como veis, es una moto muy llamativa, muy agresiva por sus colores negros y naranjas fluor. Incorpora tapas de freno y de embrague anodizadas en color naranja, un nuevo protector de manillar Nenken, manillar ósea. Como veis, este modelo incorpora el kit Long Ride con horquillas Tech, como veis en la imagen, pinza de freno Bractec, incorpora además discos Galfer, monta una nueva culata en color naranja de Oxia, por supuesto incorpora el carburador Keijin. Si queréis conocerlo a fondo podéis ver mis vídeos donde explico en profundidad cómo funciona este carburador. Este modelo incorpora el kit Long Ride de Scorpa, que tiene una capacidad de 4,2 litros y nos va a permitir realizar excursiones de gran recorrido. Sin duda es una opción más que os presenta la marca para poder hacer trial excursión, que también es súper divertido. Este kit es un extra y tiene un precio aproximadamente de 450 euros. Monta una llanta típica de los modelos Racing, Factory, GP de otras marcas. Por supuesto incorpora un amortiguador Reiger, en este caso es de 2 vías, que ha sido desarrollado por el equipo de pilotos de la marca. Vemos ahí el detalle de las violetas de suspensión y del cubrecárter aligerado que monta este modelo Factory. Monta las estriberas ya conocidas de S3 Hot Rod, que nos dan una estabilidad excepcional. Vemos de nuevo sus colores naranjas muy llamativos, le dan ese toque agresivo que comentábamos anteriormente. Disco trasero fin homologado, garantía de calidad de Galfer. Quiero añadir además que este modelo trae una nueva segunda marcha más larga que nos va a permitir y nos va a facilitar subir obstáculos con mayor facilidad. Para concluir, quiero mostraros un detalle más de este nuevo kit Long Ride. Debajo del asiento tiene una serie de compartimentos para que podáis guardar diferentes objetos. Si queréis saber más sobre la moto, poneros en contacto con motosuki.es. Nos vemos, un saludo, Arenitas.